Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten ja minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Sa ei ole täna üksi, tervist. Ning te kuulete vaatate saadet numbriga 381. Ah, jee. Hullala! Ma ei tea. Ma isegi ei tea. Juulikuu on ära väsitanud. Juulikuu on retsilt ära väsitanud. Tahaks juba augustit. Õnneks on viimane juulikuu saade. Jaa, 2022 aasta. Mm-hmm. Sel ja. Aastal, jah. Krat, uuel aastal jälle. Fuck. Ma just kus... Oota. Ma just eile mõtlesin, et me oleme stabiilselt... Oota, ja ma kohe jõuan sinna. Kohe ütlen, mis hetkest alates me oleme stabiilselt iganädalaselt saateid teinud. Esimesed 11 episoodi olid sellised väga... Hektilised, jah. Väga hektilised, mm-hmm. aga see oli siis... Jaani laupäev 2015, kui tuli E3 hüper super eriosa ja siis sealt edasi on ajalugu juba. Me oleme nii staarid, et me ei saa omale puhkust lubada erinevalt mm-hmm. mõnest teisest Eesti videome. See just pigem ütleb, et me ei ole veel sellel tasemel, et meil ei ole sellest võimalust, et ei, me ei tee nüüd kuu aega. Võtame asja tõsiselt. Mm-hmm. Väga tõsiselt. Täpselt sama tõsiselt nagu võtavad seda saadet ka kommenteerijad. Discordis Film Conte kirjutab, et on aeg backlogi puhastada, mis tähendab seda, et ta kuulis jälle kaks saadet ja võttis kõik erinevad teemad juppideks. Kui keegi räägib backlogi puhastama, siis ma hakkan kohe mõtlema Steami mängimata mängude peale. Yeah. Ja Honeypop 2, oota palju neid tegelikult on. Kas sa tead, et sa saad sealt tegelikult nimekirjast mängama lähedavalt ka ära kustutada? Ei. Eks siis põhimõtteliselt sul on võimalik ka nii pidi oma see backlog ära puhastada. Lihtsalt kustutan ta konto ära. No põhimõtteliselt, jah. Mm-hmm. Oota, nüüd kas meil Honeypop, Tailme, bla bla bla. Vahetelas. Ma ei viitsi otsida. Sõnaga, tuleme tagasi Filmkonte kommentaarid juurde. 379. episoodist meenutab ta teleka suuruseid. Mul see 46 tolline jumalauda oli ka halli värvi, Andri. 59 tolli oli juba must ja suur ja ainult suuremaks läinud. Eks see tõestab taaskord minu seda lauset, mis ma ütlesin. Mis ütlesid, ma ei mäleta? Once you go black, you never go back. Ja. Klassika. Ja see kehtis telekate. Ma pilsin telekaid silmas sellel. Monster Hunterist. Ma Monster Hunter Worldi mängisin ka päris palju. Kombat väga meeldis, aga ainult grind ei ole kunagi huvi suutnud pikalt kinni hoida. Uuemad tunduvad more of the same, sellepärast pole viitsinud ette võtta. Strayst. Ma ootan seda modifikatsiooni, mis laseb mängida Catgirlina. Just täna käisin diagonaalis üle kõikidest nendest modifikatsioonidest, igasugused Garfieldid ja saad põhimõtteliselt, kui sa natukene 3D teadmise on, saad oma enda kassi sinna sisse modifitseerida mm-hmm. ja et Catgirli ma ei tea, et vähemalt ei jäänud silmata. Seal oli see, mis see San Andreas CJ oli seal. Jaa, see, mm-hmm. see oli küll ja. Eks siis tegelikult Catgirli olem kaugel, ma arvan. Aga võiks keegi modifitseerida lihtsalt inimese sinna? Et see ei ole kass, see on lihtsalt suvaline inimene, kes tõllarida mööda maailma ringi. Mingi jorsti seda plaua tõssi maha. Ja. Või mingi backupik näiteks. Okei. Okay. Mm-hmm. No aga ma arvan, et me saame sellest mängust täna pikemalt rääkida, sest sa ilmselgelt oled seda mänginud. Mhm. NFT teemast jah, põhimõtteliselt see play to earn jutt on suht koolon siin on mingi emoji mm-hmm. Sest vaene Sanji Indiast on nõus 20 korda odavamalt mängima, sest temal oleks ikka kasumlik mm-hmm. Eesti keeles lugemine plus Ready Player One mitte nii plus kapitalismi lõppstaadium rohkem polegi midagi öelda ma ei tea, mida see muidugi tähendab. Okei, okay. Raamat ei ole läbi äkki, siis ma saan aru. Võibolla tõesti. Hawkeye kohta. Ma olen nõus Steniga, Hawkeye oli hea, sest tal oli kõige OG marvelikum vibe. WandaVision oli hea, sest oli erinev, aga koomiksimer oli sarjana Hawkeye oli koolon, fair, clean, koolon.
Aha, aga WandaVision ei olnudki märul ju. Ja selles mõttes see, et... Lõpp läks küll siukseks, aga nagu... psühholoogiline draama. Traditsioonilise Marveli sarjan oli Hawkeye oli tõesti siuke kõige autentsem vast. Okei. Falcon ja talvesõdalane olid, pistrike talvesõdalane olid peaaegu sinna, aga see oli kuidagi kuivaks jäi. Ma arvan, et ma vist olen oma elus seal maal, kus ma saan öelda, et ma ei suuda need kõiki tagantjärgi ära vaadata. Mm-hmm. Miks see? See on jumala võimalik. See on siuke... Kättevõtmise asi, jah. See on põhimõtteliselt paari nädala teema, ma pakun. Okei. Okay. Episood 380, mikrofoni teema. 2021. aastani lasin 5,90 € maksva juustuga. Siis võtsin... Fifine Micker plus jalg kombo 50 € Amazonist. Pidavad sama hea, parem kui Blue Snowballid ja muu selline olema. Vähemalt sõbrad rääkisid, et kõvasti paremine on mind kuulda. Kedris keeles leidis üles arvutusel gain nuppu. Jah. Selleks ei pea 50 € mikrofon astma. Mhm. Magica sõpradega väga hea, mida rohkem seda uhkem. Sõpradest lahti saamiseks diplomassi lauamäng. Kõigepealt tuleb leida omal sõbrad, kes on sinuga nõus lauamänge mängima. Mm-hmm. Siis mõned suvalised sõnaga kutsud, mida on väga raske kommentaarini edasi anda podcasti formaadis. Netflixi poole hooaja teema kohta ütleb te nii, et binge-watcherina on see probleem, aga corporate ilmselt vaatas, et nii tuleb rohkem rulli. Veeautomaadi juurde ääres saad tööl rääkida, töökaaslased ka võtavad Netflixi suubi ja nii edasi, kuigi praegu jälle järjekord miljon kukkus selt ära neil. Kus juures selle, enne kui sa lõpetad kommentaari ära, me just eile arutasime sellel teemal, et ilmselt praegu see poolitamine ongi tulnud sellest, et siis sa põhimõtteliselt juba eos venitad seda tellimust kauem, sest muidu sa vaatad korraga ära käinud seda tellimus ära ja sul on 4,5 miljonit kadunud. Mm-hmm. Et lihtsalt, et nad proovivad inimesi kauem enda küljes hoida. Võibolla tõesti. Ning What If oli in my humble opinion väga soliidne seal, need alternatiivsed valikud on silmad. Ehk siis koolon, eyes, koolon. Mida see matikon tähendab? ma ei tea. Küsitav või? Ei, pigem nagu siuke pilku püüda või midagi siukest. Okei. Okay. Eye candy. Mm-hmm. Tonisium kirjutas, aitäh Rainer, ma ei saanud sellest Sonic CD süsteemi mõttest ja storyst üldse aru, lihtsalt jooksin mängu läbi. Ning Rallih 007 siiski parandas meid, ütles, et Need for Speedi modifitseeritakse ja tõenäoliselt üks moditum Need for Speed on Heat ja selle modifikatsioon Unite. Ma vaatasin neid Unite modifikatsioone natukene ja põhimõtteliselt EA Accessi ja Game Passi versioon ei sobi modifitseerimiseks üldse. Mm-hmm. Eks siis põhimõtteliselt ainult Steami nägemus saad sellest muuta ja seal mingisugused asjad loo osas ei töötanud. Ja aga üldiselt jah, vastuga oli päris positiivne ja ma saan aru, et see, vaadates YouTube'i videote vaatamiste järgi, siis need on ka päris popid modifikatsioonid. Mm-hmm. Huvita, miks ma seda enne kuulnud? aga need olid kommentaarid, jätke neid ikka igal poole Discordi, YouTube'i, Facebook'i, podcast @level1.ee, sinna on alati hea kirju saata. Meie räägime täna videomängudest, alustame sinust, Andri. Sina oled mänginud Eesti mängu. Jaa, Eesti mäng nüüd tuleb välja podcasti päeval või? Peaks täna tulema. Ma kontrollin üle, aga peaks täna jõudma early accessi. Ja siis seal, ma rattaga siia sõites, ma just mõtlesin, kas on ka teada, palju see mäng maksma hakkab või? Ei ole näha. Okei, okay, sest et mõtlesin, et kas ma juhun kirjutada mänguarendaja, alles ma olen nüüd temaga kaks päeva Discordis rääkinud. Esimene päev ma rääkisin sellest, kuidas ta ütles, et mängus pidi olema jõhkra palju bugisid. Ja siis ma just naarisin, et ma pole mitte ühtegi kohanud. Ja siis peale seda ma võtsin täna selle mängu uuesti lahti ja ma ei suutnud oma eiliselt mängu taas käivitada. Eks siis igakord mängi jooksis kokku. Päris...
No siuke väikene, saad aru, ühe inimese poolt tehtud mäng, muusika on seal mõnus. Mm-hmm. Muusika mulle väga meeldib. Eks siis sa oled kosmonaut või siis antud kontekstis plastronaut, kes siis lendab planeedile ja hakkab seal, tal on ülesanne põhimõtteliselt erinevaid asju kaevandada. Ja siis ta põhimõtteliselt, ma saan vist aru, et sa vist enne on nagu mingisugune kaevandusjaam olnud, eks siis sa mingis kontekstis parandad neid olemasolevaid asju, teed ala satelliidi korda ja siis sul hakatakse erinevalt ülesandeid andma. Ja siis mida sügavamale sa lähed, seda keerulisemaks, siis põhimõtteliselt see keskkond muutub, aga seda olulisemaid asju sa sealt saad. Ja mulle meeldib selle mängu minimalism, eks siis näiteks, kui ma teda esimest korda mängisin, siis... Seal on küll see nagu see õpetus on, et sa pead aala minema nüüd mingi kindlatesse kohtades, siis aala näiteks saad oma sinna jetpackile kütust või mingit sellist asju. Mm-hmm. Aga need on nii nagu kogu see mängukeskne, need abivahend on niivõrd nagu umbisikulised. Eks siis poole mängu pealt ma unustasin ära, kus ma seda jetfueli saan, siis ma põhimõtteliselt surin ära seal kogu aeg, sest et ma osanud oma paaki täis panna uuesti. Aga ma arvan, et sõpradega või võiks seda kindlasti korra proovida. See ma saan aru ikkagi, et mitmikmängul on seal päris suur rõhk pandud. Mm-hmm. Ja kõik need esimesed bugid, mille kohta siis arenda ise ütles, et mis need mängu keeravad metsa, need ongi mitmikmänguga seotud. Ja ma ei ole küll Terrariat kunagi mänginud, aga hästi, hästi sarnane vibe oli. Et ilmselt seal ei ole nagu nii palju siukest erinevat ehitamisvõimekust nagu Terrarias ja Minecraftis on, ja, aga mine sa tea, mida see parajane ligipääs võib lõpuks tähendada. Mm-hmm. Aga ma küll jäin mõtlema selle peale, et mis selle mängu hind on. Ja kui ta mingisugune 29 on, siis on kallis. Aga kui ta siuke 9 eurot on, siis ma arvan, et on täitsa mõnus. Aga kui ta on 19? Ta siuks nagu 20 euroste mängude valik on tegelikult juba päris meeletu. Ehk siis selle jaoks, et seal silma paista, sa pead olema A, kas väga eriline või B, väga sisurohke. Mhm. Ja antud mängu puhul ma ei tunneta, et oleks hetkel kumbki. Et jah, ta on küll lahe, ta on küll mõmm Eesti mäng, ja, aga jah, et võib-olla seal nagu selle jaoks, et 20 eurot maksta, seal seda sisu on. Väike parandus, see ilmus eile, siis podcast ilmumisest eelneval päeval. Okei, okay, kolmapäev huvitav päev, mil mänge välja lasta. Mhm. Aga selles mõttes, et Eesti... See tähendab, et kuna see on praegu välja, siis me saame hinna siia panna. Kuskil siia. Jah, aga no, ta on siuke mõnus sen mäng, eks siis korjadki seal oma neid kivimeid ja viid baasi ja müüd maha ja teenid raha ja ostad paremaid asju. Ja. Kuidas sa nagu seda hindad, et kui pikalt sa viitsiksid sellele aega panustada? Kas sa nüüd no, sina, isikliku küsimus? Ei, ma võtan nagu sina, kes oled mänginud selliseid pika vinnaga mänge nagu Valheim ja V-Rising, et kas see võiks olla ka mäng, kuhu sa panustad retsilt aega, et mille peale sa mõtled nagu päeval, et saaks ometi koju seda mängima jõuda? See ilmselt on, nagu väga sellest, kas esiteks, kui ma saan oma elukaasas nõusse seda mängima ja kas sa talle läheb peale. Ehk siis ma tunnetan, et seda on kahekestid uus mängida, aga eks seal siis tekib ka kindlasti need küsimused, kas sul on ala friendly fire on või kuidas sa seal keskkonnas, kuna see maailm on nagu nii suur ja kuidas sa seal keskkonnas saad aru, kuhu keegi minema peab ja kes kus on ja kõik see teema. Ehk siis, et kui seal on mingisugused siuksed olme küsimused ära lahendatud. Üks asi, mille peale ma täna mõtlesin, on see, et seal võiks olla mingisugune lisa selle kohta, et näiteks kui sa lähed hästi sügavale ja siis sa saad kaasa võtta näiteks ainult teatud hulk kivimeid, et mingisugustes kivimite hulgas sa muutud nii raskeks, et su põhimõtteliselt see jetpack ei suuda sind enam nagu ülesse viia. Eks siis see võiks näiteks üks asi olla, mis nagu tegelikult totaalselt muudaks seda mängu olemust, sest seal on siuksed mingid armsad siuksed tagasisided on näiteks, kui sa laseriga lased, siis sa liigud alati nagu
vastassuunas ja mingid kivid kukuvad peale sulle ja et seal on nagu siuksed, noh, seal on tähelepanu pööratud pisidetailidele, aga ma arvan, et seda saaks tegelikkuses veel, veel rohkem teha. Mm-hmm. Tuus. Jah. Eks näis, milline edu seda saadab. Mm-hmm. Teeme veis ping-pong. Mina olen uutest asjadest mänginud sellist asja nagu Stray, ilmselgelt, mida ma lubasin ka eelmises saates. Kõike lubadesi ma täna ei täida, sellest varsti räägime. Aga Stray ma mängisin läbi. Tegemist on siis kolmanda isiku vaates sellise seiklusmänguga, kus sa mängid kassina. Ainu üks siis see on juba nagu suur müügiartikkel. Mm. Ta on võrdlemise lihtsakoeline. Ma esialgu arvasin, et oh, et sa oled siuke nii-öelda väga vabalt kontrollitava hüppamisega, aga tegelikult see süsteem on lahendatud nii, et sa lähed kuskile äärele lähedale ja siis sa näed seal ääre peal seda X-nupu indikaatorit. Mm-hmm. Ja siis vajutad lihtsalt seda nuppu ja siis ta sooritab enda hüppe, et sul ei ole nagu mingit sellist võimalust, et sa lähed vabalt, hüppad lihtsalt kuskile ja siis võibolla hüppa välja või kukud alla või mis iganes on. Et, kas see on nagu tuum? Eternal siis vähe, et näed mingit kollast joont kuskil, kuhu siis kinni hüppata vähe? Ei, selle see. See ole päris see, aga ma ei tea, võibolla rohkem nagu need klassikalised PlayStationi mängud, et sul on need kalju nukid Unchartedis ja siis sa tead, et jah, ma lihtsalt toian kangi, siis ta läheb. Aga üldiselt on hästi tore, et tal on väga lahe atmosfäär. Lugu on selline, et sa oled mingi neljapealise kassipere liige, noh, inimkonda vist enam ei ole seal mängus, ma sain aru. Seega ma ei tea, kas on õige kutsuda neid kasse kodututeks, sest ei ole nagu sellest võimalust, et neil oleks kodu. Aga oled jah, oled neljapealise kassipere liige, ühel päeval lähete kuskile ja siis sina kukud kuskile sügavas auku, mis viib sind maalusesse linna, mida asustavad robotid, kes kunagi inimesi aitasid, mm-hmm. aga nüüd on nendest saanud lihtsalt uus ühiskond, uus autonoomne ühiskond. Autonoomne. Ja siis käid ringi seal, aitad neid erinevate missioonidega. Sul on kaaslaseks pisike hõljuv robot, kes on sul seljakotis alati kaasas. Kelle sa leiad, kellega sa tutud suhteliselt mängu alguses peale seda, kui sinna auku kukud. Ja eesmärgiks on siis tagasi maapinnale saada. Okei, okay. Mm-hmm. Miks mäng on? Mingi 5-6 tundi, minul läks mingi 6 tundi 37 minutit, mu salvestus näitas seal. Mingi 6 tundi 37 minutit. Jah, aga mõtlen nagu üleüldiselt, et ma jätsin selle mängu niisama seisma ka seal tükka aega. Okei. Okay. Mängitus on suhteliselt lihtsakoeline ongi, et käid kohtades ringi, avastad nurgataguseid, on mingid sellised väiksed kõrvalmissioonid vahel, aga mis on samas seotud ka vähemalt osaliselt siukse progressiooniga. Mm-hmm. Mõned ei ole, mõned on lihtsalt mingi kogumisteemad. Ja näeb hästi tuus välja, kunstiline stiil on jõhkralt kift, muusika on siuke mõnus lahe ja lihtsalt siuke fun times. Kass on väga kassilaadne, saad asju maha ajada ja saad, sul on eraldi nupp, mis on näugumiseks, siis kui sa saad kuskile magama keerata, siis pult hakkab vibreerima, siis pulti sellest kõlarist kuuled nurrumist ja see on kõik on kuidagi nii tuus ja wholesome. Okei. Okay. Mulle väga meeldis. Tundub jäsuke mingi kahe õhtu kiire. Jaa, ma arvan, et see oleks isegi ühe õhtu olnud, kui ma oleks viitsinud edasi mängida. Mul oligi mingi suuke, et suurem osa, mingi 85% võibolla ma tegin ühe õhtu kära, siis okay. Järgmisel päeval lihtsalt viimistlemise küsimus. Aga kas see haip nagu antud mängu puhul põhjendab ära ennast? Mina arvan küll, minust on jõhkralt uus. Okei, okay, okei. Okay. See ei pruugi kõigil olla, eriti kui sa oled koera inimene, aga kui kassid meeldavad ja kui meeldavad sellised, ma ei tea, ligipääsetavad videomängud,
No mitte kõigile, sellest on muidugi tänapäeval neid accessibility optioneid peab retsilt olema, et oleks 100% ligi pääsetav, aga, aga kui sa ei otsi nagu mingit sellist massiivset väljakutset, sest seda see mäng kohe kindlasti ei paku, et need mõistatused ja võitlussüsteemid ja värgid, need on pigem sellised lihtsakoelised. Sa pead sa kassina võitlema ka kellega? Seal on mingid seksioone, kus sa põikled vastastest eest ära ja siis sul on vahepeal mingi selline taskulambilaadne asi, mis teatud vastastele mõjuvad. Okay. Ja siis seal on mingid hiilimisseksioonid hiljem. Okay. Aga see kõik on nagu selline hästi lihtne. Okei. Okay. Mis on okei. Okay. Mm-hmm. Ja mäng on väga hea. Ühesõnaga soovitad, jah? Mina soovitan, jah, kohe kindlasti. See on üks tänavuse aasta sellistest teostest, mis suudab teiste seast esile paista. Ei ole mingi selline suvaline, tavaline kõmmutamine. Ala võtame võrdluseks Horizon Forbidden Westi. Hästi ilus mäng. Mängid läbi ja siis mõtled, et munustasin juba ära, mis see oli. Aga Stray enda olemuselt jääb meelde, sest esiteks sa oled juba kass ja sellest piisab. See on jah tuus, et selline lihtne kontseptsioon, mis tegelikkuses on kuidagi, kas siis mängijad tunnevad, et neil on vaja natuke mingisugust peavoolust eemale ujumist võrreldes siis kogu see, täna ma räägime hästi palju Ubisoftist, et see ei pea olema kõige suur, kõige suurem, kõige värvilisem, kõige märuli rohkem mäng selle jaoks, et olla lihtsalt hea mäng. Rääkides võib-olla sellistest PlayStationil ilmunud mängudest, mis on sellised, okei. Andres, sa oled mänginud Ghostwire Tokket, see on PC peal ka muidugi. Jaa, ma mängisingi seda PC peal. Ma sain selle seoses Nvidia uute graafikakaartide kampaaniaga, kus nad annavad siis Doom Eternali koos mingisuguste kõikide DLC-dega ja siis Tokyo... Ghostwire Tokyo. Ghostwire Tokyo. Miks need nii pidi ja miks mitte teisi pidi? Tokyo Wire Ghost. Ghost, jah. Ghostwire Tokyo ja siis ma võtsin ta üks õhtu omal ette. Ma isegi ei tea aru, ma ei mäleta, mis see peamine põhjus oli, miks ma ta ette võtsin, aga panin ta käima ja ta selles mõttes suutis piisavalt kütkestada, et ma jäin teda tolleks õhtuks päris pikalt mängima. Ehk siis põhimõtteliselt tegevus toimub Tokios on ju. Sa oled... Ei ole nii. Sa oled üks autoõnnetuse üle elanud nii-öelda, kus öelda, põhimõtteliselt said mängu alguses surma. Ja siis ta oleb mingisugune hing, kes siis äratab sind ellu ja tahab su keha üle võtta. Ja mina siis põhimõtteliselt olengi praegu sealmal, kus nad siis peavad nagu mingisugust sisemonoloogi, et kas umbes... mina oma tegelasena peaks oma selle keha üle andma selle jaoks, et siis mingisuguste kurjade teemonitega võidelda või ma suudan selle ise sellega hakkama saada. Mul on õde kuskil haiglas, proovisin teda sealt üles leida ja siis ma põhimõtteliselt lihtsalt jooksen väga sirgjoonelist Tokyot ringi, kus siis on erinevad teemonid ja ma vibutan nende poole näpuga. Et nii ei tohi teha, aga samal ajal tuleb mu näpusest mingisugune laser välja, mis ma siis lasen kõik need vastased auklikuks, siis ma tõmban nende hinged sealt välja ja siis samal ajal ka korjan neid inimhingi ja panen nad mingisuguses paperilehte kinni ja siis kuskilt telefoni automaadis siis ma suudan nad ära salvestada ja et mis mind selle mängu puhul võlus on see, et see lihtsalt näeb nii jõhkralt hea välja. Kogu see üüne Tokyo, need peegeldused, need värvid, kõik siuksed asjad, et ma saan täitsa aru, miks need 30. seeria graafikakaartidega kaasa antakse, sest et need ilmselgelt suudavad sellest mängus kõik välja võtta. Ja ma ilmselt saab see mängu inglise keeles mängida, aga mina mängin seda jaapani keeles ja siis mul kohati oli raske jälgida nii-öelda
nii tegevust kui ka siis subtiitreid, ehk siis millest nad räägivad. See tuleb aja jooksul. Aga kuna see mäng rohkem animet vaatama. Ja, aga kuna see mäng näeb nii hea välja, siis lihtsalt nagu kogu see keskkond ja see fantaasia küllasus aalasel ongi mingi, oled kuskil punaste lilledega aasa peal ja siis kõik need lilled lähevad ja tulevad tagasi sinu poole ja siis see lihtsalt näeb nagu, noh, see lihtsalt ta nagu võtab visuaalselt nii jõhkralt endasse, et sa unustad tegelikult täiesti ära, et sa peaks nagu keskenduma sellele, mida need tüübid räägivad seal oma vahel. Ja see kuidagi see riietumist stiil tegelastel on jõhkralt lahe. Mm-hmm. Et jah, nad kannavad kõhukotti üle torso ja kõik siuksed asjad. Ja, aga see näeb nii tuus välja. Siis nagu, tekib korraks siuke tunne, et kas ma suudaks ka selle nagu välja kanda. See on mingi, ei, sa oled eestlane, sa ei suuda siuksed asju välja kanda. Aga ma saan, tegelikult see mäng vist ei ole kõige paremini vastu võetud. Ta on, mina mõtleks, et ta on nagu siuke üle keskmise. Et Lauri rääkis sellest viimasest Toki Toki Loserite klubis saates, et on selline veits generic, noh, et on niisugune avatud maailma mäng, mis taab ühte trummi. Eriti siis, kui sa... Kus on avatud maailm on? Noh, või noh, avatud tsoonide või mis teema. Noh, see avaneb, vaata, järgult sul. Et sul on nagu vähe seda mitmekesisust, eriti siis, kui sa üritad kõike 100% ära teha nagu tema. Aga noh, ma eeldan, et sul on nagu seda avastamisrõõmu rohkem, kui sa ei ole selline nagu Toki Toki Loserite klubi poisid. Ah, ilmselt küll, jah. Kes on nagu rohkem sellest Jaapani teemas sees. Et ilmselt ongi nagu hästi siuke, et... Virginite mäng Jaapani suhtes. Jah, eks siis kui sa sellest kultuurist oled väga sisse võetud, siis ilmselt sul, jah, sa oled kõike seda juba näinud, sa oled kõike seda juba kuskil mujal tunduvalt paremas formaadis kogenud. Aga mina, kes umbes, et jah, et võiks ka kunagi Tokiosse minna, ja eks siis, et selles mõttes on see tuus, sest et lihtsalt see linn, öine linn, kõik need vihmasaajad, kõik need asjad, et lihtsalt ilus saab välja. Ja natuke fantaasiat on, kuigi seal mingid esimesed kollid näevad väga mingid Slendermanilikud välja ja et siis mõttes, et kindlasti jah, ma selles osas olen nõus, et seda fantaasiat võib vähem olla, aga mina, kas tavaliselt mängin teist tüüpe mäng, et päris mõnus vaheldus oli selles kontekstis. See on ainult positiivne. See on praegu tegelikult igal platformil soodukana ka, et on 30 eurot, tavaliselt on 60. Okay. Epic Gamesis ja PlayStationitel on ka tegelikult suve soodukas, nii et... Miks see mäng on? Meie vana hea sõber How Long to Beat, pikaajaline kaaslane selles saates, kohe vaatame. Olles oma elus jõudnud sinna maale, kus nagu mängutunnid on olulised. Ja, põhilugu 11 tundi. Okay. Kui sa tahad natukene kõrvalt ka nokitseda, siis 20 tundi umbes. Okei, poole panad otsa siis kohe. Mm-hmm. Okei, ja kui sa tahad kõik ära teha, siis 36 pool tundi. Tavai. No, 11 tundi siuke... Mm-hmm. Madistamist on. Pädala ja õhtu. No, saab ikka natukene isegi mitmeks õhtuks midagi nokitseda. Mm-hmm. Ja jätkame PlayStationi teemadel. Need järgmised kaks mängu on oma vahel selles mõttes seotud, et mõlemad on sama arendaja tehtud. Üheks on The Quarry, see on siis Supermassive Gamesi kõige viimasem õudukas. Sellest ma räägin kohe peale seda, kui ma räägin Little Hopeist, sellepärast, et ma mängisin The Quarry demo. Mõtlesin, et see on tuus. Mm-hmm. Ja siis ma ei olnud veel kindel, kas ma ostan selle, mida ma hiljem tegin. Aga selle hetkel ma ei olnud kindel, siis mõtlesin, et Little Hope on seal PlayStation Plus ekstra saadaval. Et see on mul mängimata, et ma olen nagu nendest Dark Pictures Anthology mängudest mänginud ainult Man of Medani, ehk siis esimest. Et see on nagu seal teenuses olemas, et mängiks selle enne läbi. Ja mängisin läbi, eile sai läbi ja siis ma olen Little Hope'is olen natukene pettunud sellel, sest see oli minu arvates suhteliselt kesine. See oli see, mille demo me Lauriga mängisime, on ja? Jah,
see , me jõuame sinna ka , sellepärast et ma panin soovitust alla sinna . siis ma olen seda mängu natuke edasi mänginud ise . Yeah. Ja algus oli paljulubav mm. . Et just huvitav , et kuidas sa nüüd põhjendad ära , miks see pettumus valmistas sulle ? Little Hope on siis kolmanda isiku vaates , mis ta on , ellujäämisõudus . Ellujäämisõudus on nagu tegelikult vist vale koht või nagu vale asi öelda , et ta on nagu sihuke interaktiivne filmimäng  enam-vähem , et noh , sa nagu minimaalselt saad kontrollida neid tegelasi , aga eelkõige see mängitavus on see , et sa lähed kuskile punkti , mis siis aktiveerib cutscene'i , mis vahepeal saad neid välksündmuseid teha ja valikuid aeg-ajalt nii dialoogis kui ka oma tegevustes , mis lõppkokkuvõttes mõjutavad seda , kes tegelastest ellu jääb ja millise lõpplahenduseni sa lõpuks jõuad . Igatahes , miks ta on kesine ? See tegevus leiab aset ühes kohas . Man of Medan leidis ka aset ühes kohas . Man of Medan leidis aset kummituslaevas , ehk siis ta meenutas , kas see oligi lihtsalt Ghost Ship selle filmi nimi ? jah , ta meenutas seda Ghost Ship'i . Little Hope meenutab sul Silent Hilli ja kõiki selliseid erinevaid olen siin müstilises linnas kinni mängija filme ja ta on suhteliselt kesin sellepärast , et sa oledki seal müstilises linnas kinni , aga seal ei ole nagu mitte midagi väga teha ega näha , et kõik need keskkonnad on suhteliselt üheülbalised . Tegelased ja tegevus , nende tegevused hakkavad hästi palju korduma . Sa hüppad aeg-ajalt ajas tagasi mingite ilmutuste näol , aga samas need ilmutused näevad või noh , nagu need mineviku sektsioonid , sa saad neid kuidagi mõjutada . et need inimesed , kes seal minevikus on , näevad sind . ja see on väga veider . see mineviku sektsioonid leiavad aset kuskil nende Ameerika kurikuulsate nõiajahtide ajastul . ja ma ei tea , mulle nagu see temaatika juba väga eriti pinget ei paku . Little Hope ise on võrdlemisi igav visuaalselt ja oma olemuselt . ja siis aeg-ajalt ajavad sind taga mingid kollid , kes on teatud tegelaste isiklikud teemonid , ütleme nii . ja ka nendega need sektsioonid , nii , sa kohtud nendega nii palju , et nagu see , seal seda hirmufaktorit väga ei ole . sellepärast okay. , et nad nämmutavad need sektsioonid niivõrd palju ära , siis seal on nagu need jumpscare'id , nad nämmutavad need ka ära , et sa oskad põhimõtteliselt alati neid oodata . et sa tead 90%-l juhtudest , et davai , nagu nüüd tuleb ja siis , siis tulebki , onju . Lõpuks , kui ma mängisin läbi selle , lugesin Lauri arvustust ja tema ütles , et see nagu teekond on lahe , lõpp on võib-olla kehv . mina mõtlesin , et see teekond oli ilgelt igav , aga lõpp oli lahe , et see oli nagu niivõrd halb , et see tegi kogu selle ülejäänu kannatamise kuidagi , mõtestas ära selle ühesõnaga . Okei . aga mina pigem otsin Supermassive Gamesi teostelt seda juustust meelelahutust ja Little Hope'is on seda nagu võrdlemisi vähe . seal need tegelased on sellised kuidagi kuivad . isegi nagu kõiki neid horror troope arvestades . ehk siis Little Hope , nagu ma ei tea , et mul on hea meel , et ma selle läbi mängisin , sellepärast et ma tahan nagu kõik need Dark Pictures Anthology mängud läbi mängida . House of Ashes on ka seal summer sale'is praegu Playstationi peal , tõenäoliselt ma pean nüüd selle ostma . aga kõik minu kriitika , ma ei tea , Supermassive Games tõenäoliselt luges mu mõtteid ja lihtsalt juba eos tegi The Quarry hästi lahedaks . Mitte ainult ei näe see väga tuus välja , sellepärast et noh , vahepeal on natukene vett merre voolanud ja uued tehnoloogiad ja nagu saanud selle uue platvormi peale tuua , nagu ikka kuradi öö ja päev .
väga nagu tõetruud need näitlejate mudelid ja ilmekad näod, et Little Hope'is on veid seda Uncanny Valley't ja siis on nagu, seal on hästi veidralt kohati lõigatud need seksioonid, et kui sul mingi tegelane ära sureb ala kuskil keskel ja siis nad peale seda kaks teist tegelast peavad oma vahel natukene suhtlema seal, et oh, ma ei suuda uskuda, et on läinud. Ja kohutav ja siis nagu peale seda on kohe tralalalalalala ja siis aegajalt Little Hope'is oli see teema ka, et nagu sa teed selle enda, noh, sa teed selle dialoogi väliku ära, aga tegelen ikka peale seda mõtleb veel, no natuke maigutab suud ja vaatab hästi peal igale pool ringi ja mitte kunagi vaata nagu nad üksteisele otsa, kuidagi silmad on alati kuidagi kuskile viltu. See oli veidre, aga The Quarry's seda probleemi ei ole, seal on kõik nagu hästi kena, hästi lahe. Atmosfäär on tunduvalt mõnusam, nad on kohe eos valinud selle klassikalise reede 13 fiili, vaat, et sa oled seal lastelaagris, sa oled üks nendest täiskasvanud valvajatest ja algab mäng muidugi sellega, et seal üks paarike kaob müstiliselt. Ja fun fact, The Quarry ja Little Hope algused ääretult sarnased, Little Hope algab niimoodi, et sa oled bussijuht, kes keerab enda bussi kummulisest keegi on tee peal ja siis The Quarry's need paarike sõidab pimeda metsa vahel täpselt sama nagu Little Hope'is ja siis keegi on äkitselt tee peal ja siis need keerad kuskile võpsi ennast. Ehk siis, jah. Kõige. Samasugused algusi on nagu lugematu filmid. Mul tuli endal ka meelda, see oli ala mingi Silent Hill Origins igasugused. Silent Hill see Townpour oli täpselt samamoodi, et sõitsid bussiga kuskile ummikusse. See jõhker rets ikka, kuidas nagu kopeeritakse seda sama traupi. Aga noh, see on asi, millega sa saad samastuda alati. Ja. Siis sõidad öösiti autoga ja äkki hüppab midagi sul see vahemaa versus reageerimisaeg kõik on nagu nii veel piiritletud. Tulles tagasi Quarry juurde, seal on kõvasti rohkem tegelase kui Little Hope'is. Nende dünaamik on tunduvalt parem. Muidugi aitab kaasa ka see, et see on nagu siuke, noh, kõik on võrdlemisi samaealised. Jah, siuksed pidutsemishimulised kiimas noored ja siis hästi palju esimese paari tunni jooksul visatakse nalja ja siis avastatakse samal ajal mingid, noh, mingisugused kahtlase väärtusega elemente, mis siis tõenäoliselt hiljem muutuvad õudseteks elementideks. Okay. Tuntud näitlejad on siin David Arquette ja Ted Raimi on hästi tuus enda siukse creepy kohalikuse riffi rollis. Juba kuskil metsa tukas hakkasid hiilima mingid hillbillid, kes näiliselt hakkavad inimestele jahti pidama. On ka mida oodata. Ja siis ma jätsin spetsiifiliselt, jätsin siis pooleli, kui metsas läks pimedaks. Aga see oli ka sellepärast, et mul tekis uni juba. See oli nii hile öösel. Uni ja. Kui ma oleks edasi mänginud, siis võibolla oleks uni ära läinud. See on täitsa tõenäoline. Aga siis on siis hirmus või? Senimoon ei ole väga old. Okay. Aga selle proloogi juures natukene oli siukest kõhedast küll, sest seal oli mingi tšik pidi üksinda pimedas metsas taskulambiga ringi jalutame. Siis aeg ajalt suhteliselt ägedalt tehti ka seda klassikalist trikki, et lased taskulambiga üle ja äkitselt vaatad, et oh, mingi inimkui oli seal, paned tagasi, ei ole. Ja siis aegalt visatakse mingid surnud vanamuti siukseid kujutisi kuskile tahaplaanile. Okei. Okay. Mis on siuke võrdlemisi kriipi. Aga ma eeldan, et see läheb natukene spookimaks küll. Kuigi Supermassive'i mängud on sellised, et sobivad ka mulle, kes ma üldiselt spookisid mänge ei kannata. Okei. Okay. Ja mängin neid ikka. Mulle väga ei ole tulnud välja nende spookide mängude mängimine. Mäletan oma seda esimese Bioshocki esimest vastast, kes hüppas kuskil nurga tagant välja, siis Snowball teeb 4. Ja Bioshockis on see kuidagi, see oleneb ka, oleneb keskkonnas, Bioshockis on see eriti rõve sellepärast, et see on suletud keskkond, see
alateadlikult tead, et sa oled kuskil vee all kinni. Aga The Quarry, mina pigem soovitaks, jah. Tundub äge, vaatame, kas sellel on PlayStationi peal oli vähemalt, oli soodukas, ei, ta on PlayStationi ja Xboxi peal soodukas. Aga ta on ju Game Passis ka? Ei ole. Aga ta on ka Steamis soodukas. 40,19 €. Okay. Jah. Ja see kestab kuni reedeni, ehk siis podcasti ilmumise päeval veel saate osta seda Steamis. Minu meelest PlayStation või peaks see kauem kestma, soodukas. Mis mänguga ma nüüd seda nime praegu asja on? Mis see seal Game Pass siis oli? Midagi muud. Okei, lepime selle teadusega. Minust Man of Medan oli mingi aeg Game Passis, ma ei tea, kas ta siia maani on, aga ühesõnaga vaadake. Ja siis Until Dawn on PlayStationi peal seal PlayStation Plus Essential. Või ma ei mäleta. Igatest siis, kui sa PS5 peal teed selle PlayStation Plusi ja siis seal on need 20 mängu. Mingi case. Kuhu sa antud mängudes paremus järjestus sa paneksid Until Dawni? Ma ei mäleta, sellest on nii palju aega möödas. Ma tahaks tegelikult mingi läheajal seda uuesti mängida. Ma pigem panustaks, et Until Dawn oli parem kui Dark Pictures Anthology asjad. Välja arvatud see House of Ashes, mida me ei ole mänginud. Little Hope on nagu seal kõige all, siis on Man Up, mida on, siis on Until Dawn, siis on The Quarry. Okay. Praegu need edabel oleks minul selline. Tava. Ja need olid mängud! Ah, jee! Hei, jee! Enne veel, kui me uudeste juurde liigume, siis... Kas ma võin öelda selle kultsalause? Uuel nädalal, juba uued nädalal. Jah, uuel nädalal, mis oli? As Task Falls, jah. Ma ei ole enda Xboxi siia maani lahti pakkinud. Sest ma ei ole enda telekariiulit veel paika vannud päris õigesti. Ja enne ei ole mõtet. Iga tähes, enne veel kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee, seal on üks hästi kena tore nupuka nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi juurde pääsu mustele saatele, nüüd tuli meelda, et mul on ikka veel tegemata uus episood. Streamide ajal kasutada meie lustadega emojisid, seda nuppu on vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Tonisium, Rallih007, aitäh teile! Aitäh. Ja aitäh Henri, kes meile jätkuvalt sisukordi loobi YouTube jaoks. YouTube'i uud sisu pole jõudnud, aga praegu on ideaalne moment meenutamaks lausa kahte videot. Rääkisin pikalt laiat Little Hope'ist ja just neid kahte videot soovitamegi vaadata. Üks on see, kui me Andriga mängisime seda enne ilmumist ja ehmatasime. Ja siis Lauriga mängisime siis, kui see oli juba ilmunud ja siis üritasime aru saada, kas seal tegelased on jobud või mitte. Võt siis. level1.ee Sinna jõudis üks uudis, millest me kohe räägime. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, on Xenoblade Chronicles 3 Nintendo Switchi peal 29. juulil. Esimesed arvustused on juba kiitvad. The Mortuary Assistant PC peal, Frogun, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, need mõlemad 2. augustil. South of the Circle, PC, PlayStationid, Xbox, Switch 3. augustil ning Camp Canyonwood, Steam Early Access PC peal, Plate Up PC peal, Hardwest 2 PC peal, Turbo Golf Racing Early Access Game Preview PC ja Xboxid. See kõik 4. augustil. Huu boy, Jeesus Kristus. Ja hinge peab tõmbama sellepärast, et hästi palju Ubisofti teemasid on. All on jääb märgune nagu, aga teda ei ole täna siin. Oh, mul on isegi natuke hea meel, sest muidu jääkski aurama sellest, kui halvaks Ubisoft muutunud. viimaste nädalate jooksul on kuidagi jah kõik neil sõrmede vahelt läbi voolanud. Alustame algusest see tõenäoliselt meid nii palju ei mõjuta või noh, tegelikult paljud uudised meid otseselt ei mõjuta. Aga hästi paljud asjad on edasi lükatud või siis isegi hullema saatuse osaliseks saanud. Esimeseks muidugi Assassin's Creed, mis pidavat olevat pidanama
oleks pidanud ilmuma selle aasta sügisel. Ehk siis oleks olnud see Assassin's Creed enne Rifti, mis oleks olnud siis see platform Assassin's Creed'i mängudeks. Aga, ei, see on ikka Rift. Mis see teine oli siis? Ühesõnaga, vahet ei ole. Assassin's Creed pidi ilmuma sel sügisel. Nüüd ilmub aastal 2023. Ja see väidetavalt leiab aset. Joh, Heidi, ma just nägin seda. Bagdadis. Bombs over Baghdad. Jaa, me tegime veel mõkord see nalja. Jah. Ja teoreetiliselt pidavad olema Valhalla laiendus, aga nagu hästi paljud mängud viimastel aastatel, tegelikult see on juba pikem trend, tavaks on saanud, et mäng, laiendus muutub nii suureks, et sellest tehaks eraldi mäng. Võibolla see ongi siis põhjus, miks selle nii-öelda platformi põhise Assassin's Creed Infinity ilmumine nagu, või noh, nagu sinna vahepeale veel üks tekitati. Aga see ei ole ainuke mäng, mis edasi lükati. Lisaks sellele lükkus edasi ka samuti tänavu ilmuma pidanud Avatar Frontiers of Pandora. Kas sa mäletasid, et Ubisoft töötas Avatari mängu kallal? Ma mäletan seda selle pärast, et ma lugesin mingisugust mängumeedia pealkirja, mis oli sama sõnastusega. Et kas sa mäletasid? Ja. Et kas sul on meeles, et Ubisoft tahtis ka mingit Avatari mängu teha, siis nagu jah, okei, tuleb meelde. Jah, et selle Avatariga on nii kui nii siuke küsimus, et kellele ja milleks ja miks ja mis moodi. Ja miks on vaja teha 5 uut filmi, millest esimene juba näeb treilerites maksimaalselt igav välja. Sellega seoses ma just vaatasin täna mingisugust analüüsi sellest 3D tehnoloogiast, kuidas siis see kogu see kino teema, kuidas siis see telekate teema, ja siis see rääkis ka sellest ühes 3D telekate parimast kasutusviisist, kus sa siis sõbraga mängid PlayStation 3 ja siis teil nagu kumbki näeb oma pilti üle ekraani. Ma seda isegi mäletan. Ma ei ole seda ise kunagi testinud, aga lihtsalt, et vaadates, kuidas Lainas nagu reageeris sellele, et tegelikult see tehnoloogia seal taga on nagu reigelt huvitav, et sul lihtsalt nagu sul kuvataksegi ainult neid nagu sinu mängupildi kaadreid ja siis su sõber näeb oma mängupildi kaadreid ja siis tegelikult sama teleka peal on. Ja. Et väga lahe tehnoloogia, kahjuks viimane 3D telekas toodeti aasta 2016. ja nüüd, et nagu kui esimene Avatar tõi inimese kinno selle pärast, et selle kohta öeldi, et kõige parem 3D film on, ja, mida ta võibolla siga oli, vahet ei ole enam, aga miks peaks nüüd inimesed kinno minema? Sest sulle meeldis esimene film nii väga. Ja seda enam on küsimus, miks peaks keegi tahtma seda mängu mängida, eriti kui seda teeb Ubisoft. Sest äkki see on parem kui film. Aha, okei, okay. No kui sa nii ütled. Kas nad tegid mingid Avatari mängu? Eelmise Avatari mängu või nagu vähemalt andsid välja selle. Ma arvan, et sellepärast neil ongi see õigus seda teha. James Cameron's Avatar the Game. On Ubisoft. Developed by Ubisoft Montreal. Yeah. Ilmus PlayStation 3, Xbox 360, PC, Wii ja Nintendo DS-i peal. Ja PSP ka. Mäng ise vist ei suhteliselt esine. Ma olen võibolla natuke mingit algust mängid kuskile. Tõenäoliselt oli küll. Vahetele. Kas Avatar on jätkuvalt kõige kõvem film? Jep, jah, kõige rohkem raha teeninud. See resissööri tuleb välja see kuidagi. Huvitav, kas vaatame korra. Highest Crossing Films, esimene on Avatar, siis on Avengers Endgame, Titanic, Force Awakens, Star Wars, Avengers Infinity War, Spider-Man No Way Home, Jurassic World, The Lion King, 2019. aasta Lion King, või? Jesus Christ. Avengers ja siis Furious 7 on top 10. Huvitav, kas Avatar 2
võiks jõuda top 10-sse. Ma ei usu. Ma ka väga ei tahaks. See oleneb muidugi, et palju neil sest esimese filmi nagu kasumist raha alles on, et palju nad suudavad lükata turundusse. Aga pigem jah. Top Gun Maverick on 18. kohal. Mis ta asja küsida, et kuhu maale Top Gun see oli jõudnud? Mm-hmm. See on kõva sõna. Palju esimene Avatar teenis kokku? Mis ta on siis 2,8 miljardit? Okei. Okay. Jah. Ma eeldan, et ma loen numbrid õigesti. No jah, siis Top Gunil läheb natuke aega, sest on praegu vist 1,1 teenin kuskil. Mm-hmm. Siin muidugi kirjas ka 1,2. Okei. Okay. Kohe on 1,3. Mm. Aga jah, Avatar mäng ilmub millalgi fiskaalaastal 2023, mis tähendab seda, et see lõpeb 2024. Aasta alguses. Mm-hmm. No kui need filmiga koos välja tulevad, siis võibolla on lootus selle mängul. Aga te tuleb filmiga koos välja? Film tuleb ju selle aastal. Tuleb sellel aastal? Jah. Yeah. Avatar, Avatar 2. Jeesus Kristus, mis selle nimi on? Movie release date. Miski pärast pakku siin India. 16. detsember USA's näiteks. Meeldan, et meil on ka kuskil okay. Selgandis. Mm. Edasi lükkamine on võrdlemisi positiivne saatus, kui sa võtad arvesse, et Ubisoft hiljuti ka tühistas kaks mängu. Tühistamist kultuur jätkuvalt elab ja hingab. Splinter Cell VR, mis oli pidavat olema siis koostöös Metaga. Veel kaks välja kuulutamata mängu, seega no harm done, sellepärast, et see ei mõjuta meid mitte kuidagi, me isegi ei tea, mis need on. Ning viimasena asjana siis Ghost Recon Frontline, kas sa tead, mis see oli? Moba vähe. Ghost Recon Frontline oli... Tuleb meelde Battle Royale. Ah, no jah, imesta. Ghost Reconi Battle Royale, see oli mingi neljastest tiimides vist. Näe, see moba teema läbimust mingi hetk nii muusias sattusin peale, et mingi DC kangelastega oli mingi moba vahepeal, mingi 2013 aasta näiteks. What the hell? DC moba? Jah. Et, Infinite Crisis või? Jah, täpselt nii. Hmm. Ongi et, nii. Kas sa mäletad, et Dead Islandil oli moba? Jaa, kus juures mäletan küll, ma olen isegi mänginud seda natukene. Jesus Christ, nagu mis toimub? Epidemik oli selle ja, nimi. Jaa. Sellega oli veel niimoodi, et kui sa mängisid seda varajast ligipääsu said kuskil, sa said oma mingi neli sõbra kutset ja siis ma proovisin need mingi sõpradele pähe määrida, siis keegi ei tahtnud seda. Mina aga ei tahaks. Mm-hmm. Iroonilisel kombel eelmisel aastal ilmus ju Pokemon Unite, mis on ka moba. Mis oli nagu võrdlemise okei vist, ma saan aru. No aga Nintendo teeb alati mingit teistmoodi asja. Jah. Igades ka tundub, et see Battle Royale, no, tegelikult mitte sellepärast, et järgmine uudis vits puudutab seda, nagu eraldi Battle Royale mängu tegemine enam ei tasu ära. Ghost Recon Frontline jäi küll nagu meeletult hiljaks selle rongi peale. Ma olin täiesti ära unustanud, et selline asja eksisteeris, aga kui ma haksan nagu seda videot vaatama, siis meenus, et võibolla tõesti olen näinud. Igates ma arvan, et seda keegi väga taga ei nuta sellepärast, et siis kui see välja kuulustati Ghost Recon Frontline, siis keegi nagu väga positiivselt seda vastu ei võtnud, kõik küsisid, et kas te teete nalja. Mm-hmm. Teete sellise asja. Kus see on sellega seoses? See on kukke supp. Tuli meelde, et ka Battlefieldil oli oma see Battle Royale mängulaad. Jah, kas see oli Firestorm? Jah, mm-hmm. Jah. Ja siis sellega seoses tuli mulle meelde, et ma laupäeva öösel mängisin Battlefield 2048? 2047? 6? Battlefield 2042. 2042, jah. Seda sai mängida paar tundi vendade ahastega. Mhm. Ikka väga halb mäng. Oi jah. See on jah, nii halb, et võib korraks mainida, aga tegelikult ei oleks pidanud mainima. Mm-hmm. Ei ole isegi väärt seda. Jah, täpselt. Ubisoft päris põõsasse püssi ei viska. Ahaa. Sellepärast, et väidetavalt nad ikkagi tahavad enda Battle Royale ja lisavad selle The Divisionisse.
okei okay. No see mõttes, et kui see nagu mingisuguse mängu raames on, siis on veel nagu fine, aga eraldi seisvana, et jah, ma saan aru, et Ubisoftil on hästi palju need erinevaid mängud universume tehtud, mis tegelikult sobiks igasse sellisesse sandri ja aga ai vabandust, see on The Division Standalone Battle Royale. Never mind. Okei. Okay, okay. Skip. Aga näiteks, kui sul oleks For Honor'i Battle Royale. Lähed ja raiud seal keset platsi. Jah. Yeah. Mm-hmm. Ja, võibolla. See võiks olla nagu eraldi mängulaad küll, aga see ei ole isegi nagu mingi, et sa pead hästi palju strateegiat kasutama või kuskil kämpima. Lihtsalt ongi areen, yeah. Saad kõik sisse yeah. korraga. Ja, ja, see yeah. oleks päris hea. Ja siis sul saab mäng saab läbi mingi 2 minutiga, siis kõik päid lendab igale poole. Mm-hmm. Võtta, et nagu Ubisoftil on neid asju, miks nad ei tee, miks nad ei proovi midagi uut lahedat teha? Miks nad proovisid. Hyperscape oli selle battle, eraldi Battle Royale mängu nimi, aga siis nad panid selle kinni, sest keegi ei mänginud seda. Võtta, mis siis Hyperscape nüüd siis oli? First person, futuristlik Battle Royale. Üldse ei mäleta. Täpselt! Jah, ilmselgelt. Ja siis nad panid kinni selle ja nüüd nad tahavad eraldi The Divisioni Battle Royale teha väidetavalt. See on siis Jeff Gravi andmetel, mm-hmm. kes on selline insider infot. Hästi välja nuhkiv mees. See tähendab, et nad teevad siis ka eraldi The Division Heartlandi, ma saan aru. X-Defiant on vist see tulistumismäng, mida nad pole veel ära canceldanud, kui mm-hmm. ma õigesti mäletan. Mm-hmm. Kõlab nagu loll, sest need kõik mängud on täpselt samasugused. No aga siis sa saadki põhimõtteliselt nagu need 3D elementi ühes mängus teisi üle tõsta. Mm-hmm. Ja siis öelda, et miks keegi ei mängi mu mänge. Jah, ei. Nad on nii unikaalsed. Mhm. Ubisoft, prantsused, võtke kokku ennast. No. Ja tulles tagasi, viimane Ubisofti lugu vist, tulles tagasi siis uute asjade tegemise juurde. Roller Champions ilmus sel aastal. Ja, ilmus. Ja, ja siis vahepeal käis ringi väide, et Ubisoft tõmbab sellega kantsesse ja võib kinni. Aga nüüd on Ubisoft tulnud, et ei, me ei tühista seda mängu. Meil on hästi huvitavad tuleviku plaanid, aga lihtsalt praegune hooaeg, see jätkub veel teadmata ajani. Jah, jah, et selle mm-hmm. uue hooaja nad lükkasid kaugesse tuleviku. Mm-hmm. Keskendume asjadele, mida meie mängijad on viidanud, et tahad paremaks saada. Selle artikli peale oli üks hästi põnev laus oli seal, et mitte segamini ajada selle PlayStationi mänguga. Ja nad näevad visuaalselt väga sarnased välja, ootas oli All Stars Something. Ma just mõtlesin selle peale ise ka. PlayStation 5 All Star Destruction All Stars. Ja. Jesus Christ. Aga sellega seoses oli see, et nagu kaks erinevat mängu, aga mõlemat väga keegi mänginud ei ole, et siis põhimõtteliselt, kui sa nagu näed neid, siis sa võid nad tõesti oma vahel sasse jääda, sest sul põhimõtteliselt pole nagu mitte mingit kokkupuudet nende mängudega. Mm-hmm. Kas Destruction All Stars, kas sa pead jätkult sellest raha maksma? PlayStation Plusist oli ju ilma. Ei, no, plusis oli ta alguses, aga mõtlen, ja, kas ta ja, praegu... Ja. Ootan, ma pean uuesti otsima selle Destruction All Stars. See on päris huvitav, sellepärast, et ta tahtsid ju seda kõige alguses 70 eurtsiga või 80 eurtsiga meie, mis oleks eriti loll. No tegelikult, kui nad oleks selle kohe launchis välja paisanud, siis võibolla oleks veel enam vähem saanud kuidagi mitte õigustada, aga nagu see oleks läbi läinud, sest siis ongi vähe mänge. Ja siis ostad, et midagi enda platformil olla. Eks siis, et sul on omada. See üks esimesi PlayStation 5 mänge. Mm-hmm. Aga jah, sellega ma arvan on... No, see mäng ise oli ka suht kesine nii kui nii, et... Not available for purchase. Äkki on tasuta. Standard. Võibolla on tasuta. Igatahes Digital Deluxe Edition on 40 toltsi ja siis on igasuguseid skinne ja punkte ja värke. Okei. Okay. Panustan selle peale, et see on tasuta. Aga kui ei ole, siis kirjutage meile. Särge sest raha ikka maksab. Mm-hmm. Kui keegi mängib seda veel, siis kirjutage ka. Mm-hmm.
Jätkame PlayStationi lainel, kui me juba jõudsime mängude juurde, mida keegi ei mängi, siis Killzone Shadowfall, Killzone Mercenary, Riggs Mechanized Combat League, kõik need mängud, millel on mitmikmängu osis või mis lihtsalt ongi mitmikmängud, pannakse järgmisel kuul kinni. Need on siis PlayStation 3 mängud või? Shadowfall oli 4. Okei. Okay. Killzone Mercenary, oota, ma kontrollin üle. Kas see oli PSP oma jälg see või? PS Vita oma. Killzone Mercenary, PS Vita, jah. Okei. Okay. Mõtle selle PS Vita Killzone'i multiplayer oli siia maani avatud. Minu arust see on rohkem uudisväärtus, kui see, et ta kinni pannakse. Äkki veel jõuab kähku mängile korraks. Jaa. Plinn, jah. Single player osa jääb muidugi mängitav. Killzone'idel on see mõlemal olemas. Riggs Mechanized Combat League, kas sellel oli ka mingi single player? See oli PlayStation VR-i peal, jah. Jah, on küll, jah. 2016 ilmunud PSVR mäng. Võibolla on mingi single player osis. Igates mäletan, et see ei olnud eriti intrigeeriv teos. Palju PlayStation 3 mitmikmängude serverid veel avatud üldse on? Ma ei tea. See on hea küsimus. Ma eeldan, et mitte paljud. Seda võiksid meile keegi Discordis targem öelda. Keegi võiks öelda, millal Mac kinni pandi, sest vaevalt, et see lahti on. See oli massiivne tulistamismäng PS3 peal. Okei. Okay. Vaatame kohe, kas ma Mag sai Guinnessi rekordi sellest, et most players in a console FPS kokku 256 mängijat. Never mind. 2014 pandi kinni. Ehk siis praegu sa ei saa mängida enam seda. No jah, aga see rekord on nagu, ma ei tea. 4 aastat oli lahti, sest 2010 ilmus. Okei. Okay. Cool. Jätkame veel PlayStationi teematel. Siin vahepeal lekkis meeletus koguses. No tegelikult see on selline pool irooniline. The Last of Us Part 1 gameplay videoid. Ja siis PlayStationi inimesed ütlesid, no heakene küll, meil ei ole nagu muud võimalust. Siin on 10-minutiline trailer, kus me räägime erinevatest asjadest, mis PS5 versiooni jõuavad ja PC versiooni siis. Mm-hmm. Näeb kena välja. Mäng on sama. Mäng on no mäng ise on sama, jah. Aga no, eks nad ole päris palju sinna neid visuaalseid muudatusi teinud, natukene füüsikat parandanud, hästi palju oli neid accessibility optioneid, nagu The Last of Us 2 oli, et nägijatele, kuuljatele. Kuuljatele. Eks selles mõttes ju on ju väga palju PR-tööd teinud selle nimel, et ära põhjendada selle mängu eksistents. Mm-hmm. Või nagu mängu ilmale tulek või miks seda keegi peaks ostma. Jah. Ma olen ma suht kahe vahel ühelt poolt ma olen võrdlemisi hyped, sellepärast, et Last of Us 1 on lahe mäng. Ja see on väga hea ettekääne seda uuesti mängida. Ma otseselt ei ole oponeeritud sellele, et see maksab 80 eurtsi eurorahades, $70 siis mujal maailmas. Oh, need rikkad eurooplased. Rikkad eurooplased, jah. Ma ei ütleks, et... kuidas ma ütlen? Hästi palju inimesi internetis hädaldavad selle üle, et see on nagu $70 või 80 eurot. Ja siis ütled, et miks ma peaksin maksma 80 eurot, kui on olemas 20 eurone versioon Last of Us remasteri näol, mille peal küsin, et miks sa siis seda ei mängi? Ma ei tea. Mängibki. Jah, mängi seda. See on ju fantastiline mäng. Ja see, kui ma ei oska. Mul ei ole sellele vastust.
nojah , aga noh , selles mõttes , et ilmselt me niikuinii ühel või teisel moel see meie konsooli jõuab ja siis sealt me seda mängime ka . ehk siis me oleme osa sellest probleemist . me oleme osa probleemist jah . aga ma ei tea , need mudelid tunduvad ägedad , see on nagu , see ei ole päris selline , see ei ole nagu päris remaster , et nagu seal on ikka piisavalt neid kaadreid muudetud ja ikka ehitatud korralikult . Ei ole nagu päris cash grab , aga nagu ma olen juba varasemalt maininud , et see on nagu veits selline loominguliselt pankrotistunud otsus teha sedamoodi remake mängule , mida on juba korra remasterdatud . et ma ei tea . nagu alles hiljuti . jah , et või noh , tegelikult 2014 või millal see oli ? saab ka vaatama , kontrollime üle . aga ikkagi . Jeesus . oota , aga remaster 2014 päriselt või ? Minu meelest see toodi ju kohe PlayStation 4 peale , sest PS3 versioon oli jah , aasta peale PS3 versiooni . okei . PlayStation 3 peal ilmus 14. juuni 2013, see oli võrdlemisi konsooli eluaja lõpus ja siis PS4 peale 30. juuli 2014 Euroopas . okei . huvitav , see tundub , et see oleks nagu alles olnud . UK see 1. augustil miskipärast . aga jah . laevad sõitsid kauem . see oli üks sellistest jah , tõmbenumbritest PS4 peal , mis tegelikult oli suhteliselt loogiline . jah . ikkagi üks parimaid mänge läbi aegade . September 8 , teine september , mis 8 , ei , 9 on see , ja , 9 on kuu . ja PC omanikud ei pea väga kaua ootama , väidetavalt ühe arendaja sõnul peaks PC versioon jõudma üpriski kiirelt peale PlayStation 5 versiooni ilmumist . noh , see on iseenesest alati tore . Tead , miks või ? Sest et ultra-wide . jah , jah . Tuus . jah , täpselt . ma ei oska samastada sellega . küll aga ma oskan samastada sellega , kui sul on käes mobiil , mille ekraan on piklik . jah . ja selle pikliku ekraani peale jõuab ka 2013. aasta hitt Papers, Please . see on tuus . see on eriti naljakas , et see tuleb aastal 2022 mobiilile . no mina ei oska seda haipi jagada , sest et kui ma seda skripti vaatasin , siis mul oli ka kohe küsimus , et miks see nagu oluline on , et see mobiili peale jõuab . iPadil ilmus see 2014 . nojah , aga vaata , seal ongi see teema , et iPad kasutab teist operatsioonisüsteemi ja seal on ekraan suurem ja kõik muud asjad , onju . iPad on ka võimekam . Ullala . Ai pljääd , sa nahka teed . PlayStation Vita peal ilmus see 2017 . okei . ehk siis nad ikkagi on võrdlemisi edukalt püsinud pildis . kas samad tegijad on veel midagi peale ? Lucas Pope on üksinda arendanud , on küll teinud . tema tegi sellise mängu ka nagu Return of the Obra Dinn , mis on ka hästi tuus . See oli üksikisiku vaates nuputamismäng , kus olid siis laeva peal kus oli mingi õnnetus juhtunud ja siis sa pidid välja selgitama läbi siis nende erinevate tseenid , et kellega juhtus , mis juhtus ja siis oli märkmik , kus sa pidid need üles märkima . see oli hästi äge , aga see jäi mul pooleli ja nüüd mida päev edasi , seda vähem ma tahan sinna tagasi minna , sest ma ei saa mitte midagi aru enam . mis tähendab , et peaks seda algusest alustama , aga seda ka ei viitsi . aga samas tahaks , sest see oli hästi uus mäng  ühesõnaga , igikestev probleem . Papers, Please'i on aga hästi lihtne tagasi minna , seal oled seal selles tolliputkas , paned templeid passidesse ja saadad inimesi edasi või tagasi ja kõik on nagu timm . töötab alati , iga kord . ei pea mitte midagi meelde tuletama . ta tundub siuke mäng , mis tegelikult sobib mobiili peale . Eks näis jah , kuidas see
täpsemalt tööle hakkab , aga 5. augustil ta mobiilide peale jõuab , nii et väga palju ei pea ootama . On see... ka hind ka juba teada või ? ei tea . see on okay. järgmisel reedel . tuss . Kas sa teadsid , et Xbox saab Discordi toe ? sest see on ka tuus . see tegelikult on päris tuus . Sellega ma olen nõus . kas siis see põhimõtteliselt tähendab seda , et arvuti ja Xboxi kasutajad saavad siis koos ühiselt Discordi kõnes istuda ? see peaks olema jah , loogiline . ja kuna hästi palju on ju ka , või noh , mitte palju , hästi palju , aga piisavalt palju on selliseid mänge , kus saad , kus on ristvõrgus mängimise võimalus . eriti Gamepassis . kas mitte PlayStation ei investeerinud päris suure summa Discordi selle jaoks , et Discord PlayStationi peale jõuaks ? ja vaata , mis juhtus . ma arvan , et need kaks asja ei tühista teineteist . ei no seda kindlasti jah . see pigem nagu näitab , kui võimekas platvorm Discord päriselt on . Discord on päriselt lahe . Tulge level ühe Discordi ja näidake , et teil pole päeval midagi teha . link on kirjelduses . ühtlasi Nitro on jätkuvalt liiga kallis . okei . mis see oli , 5 eurot , see oli see odavam versioon . see on meil... kallim ka või ? 10 on see tavaline . okei . kus sa saad boost ida ka mingeid neid servereid vist . korra , kaks ? kaks korda saab . aga siis selle odavama versiooni peal on lihtsalt soodukas see boost imine , et sa pead ikkagi boost imise eest maksma . okei , ma nagu aeg-ajalt tunnen , et see serverites olev video ja audio kvaliteet võiks küll parem olla , see , et sa saad suuremaid faile jagada , sest tegelikult see 8 mega piir on nagu , tahad mingit videofaili jagada yeah. , siis mäletan mingisuguse reklaamklipiga , ma ei tea , mingi tund pool jaurasin , et seda alla 8 mega saada . et jah . et selles mõttes , et tasuta asjade probleem , vaata . Hästi lihtne on , või noh , kui Discord jõuab Xboxile , siis hästi lihtne on mängida siukseid asju nagu Halo Infinite või Minecraft . Need on juba ristvõrgus olemas . Fortnite'i ka tõenäoliselt . jah . ja lõppu veel siis meenutus sellest , et juba üsna pea 30. augustil jõuab meieni Teenage Mutant Ninja Turtles The Cowabunga Collection . ehk siis , kui on Shredder's Revenge otsast lõpuni läbi mängitud ja tahaks jätkuvalt Turtlesite vaibi , siis klassikalised Konami mängud jõuavad kollektsioonina . augusti lõpus meieni , seal on kõik arkaadi versioonid ja kodukonsoolide versioonid , NES ja SNES ja GameBoy ja kõik klassikalised mängud olemas . seal on mingi 13 mängu äkki või ? Jeesus Kristus . seal need eriversioonid füüsiliselt tundusid väga-väga tuusad . sai igast turtlesside manti kaasa manti. kilpkonna kilpe oi plinn , need olid uudised . Oh yeah. Oota , ma kontrollin , kas on vahepeal mingit breaking news'i olnud . ükskord me magasime maha selle Skull and Bones'i väljakuulutamise . see oli breaking news. See on täpselt see uudis , mis sul nagu põhimõtteliselt mingisugune seebiooper pannakse kinni ja siis me katkestame selle saate , et tuua teieni Skull and Bones'i ilmumiskuupäev . Sony on näidanud natukene PlayStation VR 2-e , seal on nupp selle jaoks , et kui sa paned selle peaseadme pähe ja siis vajutad nuppu , siis sa näed enda keskkonda . See , kusjuures Vive'il ma mäletan , kui see liides tuli , siis vaata tegelikult Vive'il olid ka nii-öelda need kaamerad igal pool . Siis veel kosmosel või ? äkki kosmosel . mis asi kosmos on ? kosmos on see HTC ja Steam'i järgmine nii-öelda see peakomplekt , siuke sinist värvi oli . Jesus Kristus , palju neid on ? sitaks ja vool . igal juhul , tegelikult vist on kolm või ? igal juhul seal on ka see , et sa umbes põhimõtteliselt , kui sa nagu seadistad , siis sa saad nii-öelda lülitada need kaamerad sisse , siis sa nagu näed , see on nagu hästi siuke VR-AR tunnetus , kus sa nagu kuvab seda reaalsust sinu ümber , mida sa muidu võiksid niisama normaalselt näha , aga sa näed seda läbi mingi kaamera ja mingi sittade pikslite . aga jah , see on üksinda VR-i kasutades , see on hästi-hästi oluline . ja see on tõesti hea , mäletan , et PSVR 1 , see teema , et sa kuradi
pead midagi tegema ja siis iga kord ribised ära , aga sul on klapid ka veel seal peal ja see on eriti tüütu , sest need klapid lendavad kuskile minema ja joh , Heidi . aga jah , eks järgmine nädal täpsemalt , kui seal selles väljakuulutamises oli midagi olulist . Kuupäeva veel ei ole teada , onju ? Vist ei ole , vist nad just ütlesid , et varsti järgmine kord millalgi kuulutame välja täpsemalt , millal see välja tuleb . Okay. Kuulutame välja , millal see välja tuleb . Fantastiline . Kulutame väljakuulutamise . Kulutame hästi palju raha , kui me hakkame seda ostma . Rääkides raha kulutamisest , ma broneerisin endale Steam Decki . Mis sul praegu eeldatav tarne näitab ? Ei , mul ei ole kiiret , ma lihtsalt panin ennast sinna järtsu . see on see , mis sa 1 euroga saad osta selle järgi . 4 eurtsi on see pilet . okei . aga mul oli kontol 40 senti , nii et minu oma oli 3.58 . sa oled neid mingeid asju meid maha stiilis . ja alati , kui need kuradi kaardid tekivad , kui sa mängid , siis ma vaatan , mida ma teen nendega lihtsalt . 11 senti jäi . ei , see on mingi , saad mingi 3 senti sellest , mõtlen või noh . ma ikka olen mingid 20-sendised ka asju ka maha müünud . Need on harvad juhud . pigem ma ei mängi nii paljugi . ma saan need esimesed kaardid , need odavad kaardid paari tunni eest ja siis lähevad kohe . Igatahes need olid uudised . Vahepeal oli Comic-Con , San Diego Comic-Con . kas sa mõnda treilerit vaatasid , mis sealt oli ? She-Hulki treilerit vaatasin . ma vaatasin ka . see oli nagu halb paroodia . siiralt , see oli halb paroodia . aga ta nagu tundus lõbus , aga samas võib-olla natuke liiga lapsik  ja siis hästi palju nagu küsimusi tekkis ja siis nagu proovisid ennast välja lülitada nende esitamisest . et jah , ta tundus halb paroodia . ei tea jah , ta oli nagu siuke hästi palju Marveli asju kuulutati välja ja siis tundsin veits nagu siuke . John Wick'i vaatasin ka täna hommikul . ja see oli ka . Keanu Reaves ütles , et tahaks vana Batman'i kehastada millalgi  aga see ei ole John Wickiga seotud . mina ei vaadanud John Wicki treilerit , sellepärast ma lihtsalt andsin endapoolse panuse . Keanu Reaves peaks enne seda vajutama sisse nupu , et ta jääks vanaks . enne ta ei saa vanat Batman'i kehastada . kuidas Wick 4 oli ? Noh , selles mõttes , et seal oli taaskord väga palju stiilseid kaadreid . A la näiteks seal Eiffeli torni juures on üks mingi vaateplatvorm , siis seal oli mingisugune mingi õhtusöögi kohtumistseen lavastatud ja siis kuskil mingit Euroopa teemat oli sisse toodud , mis on nagu uus , sest et Euroopa on ilus . ja soovib tegelikult kogu selle John Wicki nii-öelda kogu selle rahvusvahelise mingi teemaga ka onju , kogu see palgamõrtsukate ordud ja muud asjad onju . ja siis seal oli üks ilus Porsche oli seal ja siis muidugi treiler lõppes sellega , et tuli Morpheus küsis Are you ready ? ja siis yes . et ja noh , selles mõttes , et seal nagu filmis sa ei otsi lugu , sa lihtsalt otsid väga stiilseid kaadreid . ja seal see õrritaja näitas seda , et tuleb väga stiilseid kaadreid , ilmselgelt taaskord mingisugune klubi pidutsemistseen ja siis nagu mingid mõõgavõitlused ja siis mingid autovõitlused ja hobusega ratsutamist ei olnud vist , aga samas , mis seal vahet on . et jah . John Wick 4 tuleb , ma arvan , jah , võrdväärne . Võrdväärne . aga rohkem ma vist ei näinud küll treilereid . oota , issand jumal , kas ma leian kuskilt , igatahes neid on liiga palju . Neid uudiseid on liiga palju . Dungeons and Dragons Honor Among Thieves sai treileri , pidavat tuus olema . Discordis räägiti , et on tuus , tulge meie Discordi , siis saate teada ka , millised treilerid äged on . mille kohta see nüüd siis nüüd on ? Dungeons and Dragons . Mis nagu film või ? jah . aa , okei okay. . ma praegu ei teadnudki , aga okei okay. . Ürita leida jumalauda , see ei olnud palve sulle , see oli okay. üleüldine lihtsalt , aga nagu ürita leida koondartikleid , mis võtaks spetsiifilisi asju kokku , mitte nagu absoluutselt kõike . Joodi , appikene . aga seda ma nägin ka , et The Rock tuli oma nii-öelda selles täiskostüümis . see Black Adam või ? see tundub nii jura . nagu mulle meeldib see , et The Rock on oma keha
kui kunstiteose suudnud viia sinna maale, et Black Adami puhul tal lihtsalt oli vaja kostüüm selge tõmmata ja midagi muud polnud vaja teha. Minu probleem selle filmiga on see, või noh, nagu see laieneb pisut teistesse stuudiotesse ka, on see, et Black Adam on tegelikult kurjem, aga kuna nad on valinud The Rocki sinna, siis see tähendab, et on temast saab kangelane lõpuks ikkagi. See on sama teema nagu sul on Venomiga ja Morbius ja kõik need nagu need Spider-Mani villanid, kes eksklusiivselt Sonyle on jäänud ja siis nad ei saa teha midagi endega. Sellepärast, et kui sa paned kurjami peategeliseks, siis on automaatselt juba kehv seis. Et sul on nagu raske müüa seda filmi lastele. Jah. Aga seda tegelikult ka ju nendes esimese Black Adami trailerites oli tunda, et ta küll nagu näiliselt oli seal paha. Aga tegelikult nagu... Aga siis sa saad aru, sa näed juba nagu sa tunned seda vaibi, et see sellest tüübist tehakse kangelane. Mina vaatasin Black Panther Wakanda Foreveri trailerit, seda ma vaatasin teadlikult nendest asjadest lisaks siis She-Hulkile. Ja siis see oli hästi segane. Kuna Chadwick Boseman on surnud, mis tähendab, et uus must panter valitakse, aga nagu ma ei mäleta väga sellest esimesest osast midagi. ja teisest osast, või noh, nagu ma saan mäleta nagu enam vähem nii tegelis, ma tean, et mis, kes seal olid, aga nagu need ei ole sellised meeldejäävad tegelased, nagu noh, ma ei ahala, on siin raudmees, on ju. Seal ei ole ühtegi sellise kaliibriga tegelast, siis vaatad, who the fuck are you? Ja miks mid peaks kottima? Ma tahaksin nõmedat nälja teha, aga ma hoian praegu nii jõhkralt suugin. Okei! Tõenäoliselt rääkides nõmedates naljades, kas sa tead, et 5 erinevate Walking Deadi projekti on kavas? See on nagu... Praegune sari lõpeb ära. Ja siis tuleb 5 asja. Või noh, nagu tegelikult üks see paralleelsari jätkub. Aga see on nagu aga see, siis 4 uutes. Eks siis sa oled nagu konseptuaalselt, eks siis sul on elavad surnud, kas ei taha kuidagi ära surra. Ja siis sa teed sellest rääkivad seriaalid, kas ei taha kuidagi ära surra. Rick Grimes'i mission eraldi sarjas. Okei. Okay. Sest nad kadusid selt põhisarjast ära. ja siis pidi tulema paar filmi vist Rick Grimes'iga, aga nüüd on opis sari tuleb. Norman Reeduse tegelas kujust eraldi sari, siis on see kus siis Norman Reedus mängib ka või? Jah, okay. Fear of the Walking Dead on see praegune vist jah, jah, jah. Mingi asja oli veel, mille pealgine ma ei tea ja siis oli, kas see Tales of the Walking Dead on vist see asja, mis mingi eraldi seisvate spin-off lugude sari mis oleks siis konseptsioon või noh, nagu mis oleks selline inkubaator uutele sarjadele. Ehk siis kui sul on nagu hea äge episood, siis ma nüüd vaatud, et holy shit, me teeme sellest eraldi sarja. ma mäletan neid esimeste hooajade mingid legendaarseid seene, kus nad seal linnas käsid, vaata hobusega ratsutasid sinna poole ja siis kui ta seal üles särkas ja siis esimest korda need zombidega kokku sai, siuksed nagu nagu meelde jäävad kaadrid. Aga siis see mingi see, kuidas üks tüüp sinna katusele jäeti ja siis temal käe maha raius ja mingid nagu mingisugused nagu noh, olulised asjad või noh, kui üldse tegelikult nagu nende nii-öelda sanrisse kuuluvate teoste puhul seal on nagu mingisugused mingid seenid, näiteks mis film see nüüd oli? See, mis seal UK-s toimus. 28 Days Later. Jah. Yeah. Ja siis selle mis see teine siis... osa on, jah. 28 Weeks Later. Jah, yeah, jah. Yeah. Ja siis seal on see, kuidas ta nagu see mees jookseb sealt maja juurest ära ja siis see naine on seal üleval nagu akne juures, et tahed, miks sa mind kaasa ei võta, enne. No mingid, noh, kogu see muusika, mingid siuksed asjad jäävad nagu nii jõhkralt meelde, et kui sa näiteks alla tulebki mingisugune heliline vihje sellele, siis sa lähed uuesti sellesse hetke, kui sa nägid seda tseeni esimest korda.
aga kui sa seda nagu üle hakkad kasutama , siis nagu noh , mõttetu täiesti . On küll jah . Ja siis rääkides üleküllastunud asjadest , Marveli viies faas algab filmiga Ant-Man and the Wasp Quantumania veebruar 2023 , siis Disney plussi jõuab Secret Invasioni sari kevad 2023 , Guardians of the Galaxy 3 mai 2023 . Echo on siis tegelane Hawkeye'st . jah , tema sari jõuab 2023 suvi . Loki teine hooaeg jõuab samal ajal Disney plussi . The Marvels jõuab teatrisse juuli 2023 . 2023 novembris ilmub Blade'i film , mis see võib isegi uus olla . jah , antud nimekirjast ongi The Guardians of the Galaxy 3 ja Blade , mis nagu ainsalt tekitavad mingisuguseid emotsioone . jah , siis jõuab 2023 sügis Ironheart sari Disney plussi . Agatha House of Harkness 2023 talv või 2024 algus . Agatha oli tegelane WandaVisionist , see kurjam , see kurinõid , aga temast tuleb nüüd eraldi sari . see , see tšikk , kes tegi seda Winky Face'i , siis tal oli suu uuesti lahti . panen siia . Captain America New World Order 3. mai 2024 , Daredevil Born Again Charlie Cox'i ka Disney plussi sari 2024 kevad . Thunderbolts'i film 2024 juuli , oi Jeesus Kristus . kuues faas , fantastiline nelik november 2024 ja siis kaks Avengersi filmi . Secret , ei Kang Dynasty maikuus 2025 ja Secret Wars novembris 2025 . Holy hell , Jeesus Kristus , ja siis faasid 4, 5 ja 6 on multiversumi saaga . ja Kang on Kang the Conqueror , Kang the Conqueror on põhipaha . tema on siis uus Thanos . seda , teda sa nägid Loki hooaja , esimese hooaja lõpus . Ei näinud . See multiverse , jah , ma olen nagu nii vähe seda näinud , kui praegu seda on , aga ma olen juba ära väsinud sellest . ja nüüd ma näen , et nad nagu kütavad edasi sellega , jah . okei , nojah . Ja siis lisaks sellele veel , What if saab teise hooaja . pluss kolmas on juba nagu greenlight itud , nad on nagu otsustanud , et kolmas tuleb ka . Marvel Zombies tuleb eraldi sarjana . Spider-man Freshman Year tuleb multikas ja X-Men 97 tuleb välja , mis on otsene järg kunagi 90-ndate X-Meni multikale , mille tuleb ka juba teine hooaeg , kuigi esimene hooaeg ei ole väljas juba . I am Groot on lühimultikate kogumik , mis tuleb ka veel millalgi välja . Jesus fucking Christ  ühesõnaga , Disneyl on nagu lihtsalt mingi konkreetne maailmavallutusplaan , et nad hakkavad nii palju seda sisu tootma , et teistel lihtsalt ei jätkuks ekraani aega . ma väsisin ära sellest juba ees . Selline , selline ta tuli , see saade . nojah . Mõtle , Ubisoft kuivab kokku tänu sellele , et Disney kasvabki , ma arvan , et nad on salaja sellises parasiitluses  parasiitlikus sümbioosis . et Eves ostis Disney aktsiaid , müüs Ubisofti osakuid maha ja . Disney CEO Bob Chapek on chief executive officer Disney's . Bob , miks teed meiega nii ? Bob imeb Eves'i verd . jah . Aitäh , et vaatasite , aitäh , et vastu pidasite , üritame need järgmised aastad ka vastu pidada selle Disney vallutuse keskel . kohtume teiega juba järgmisel nädalal . tšau . tšau .